Peb tuaj mus deb kawg kiag li. Tsis lawv tuaj mus hla tus dej Nab Nyooj tib si na, yuav hla mus rau. Nyob zoo na, tam sim no peb tuaj mus txij qe saib na, Npawg Yim. No yog peb tus npawg Tsheej Yim tus mus koob, tab sis kuv tus tuav koob, nws yog mus koob tab kuv tus tuav koob hnyav tshaj nws thiab no. Tam sim no Ivy tab tom mus hauv tsheb kiag no na. Kiag no yog, kiag no na. Tam sim no tab tom nqa cov teb qe no mus ceg rau niam txiv kwv tij neej tsa ntawm no na. Saib kuv lub sij, saib kuv lub sij hawm na. Cov qe, cov qe no na, cov qe no. Tam sim no Ivy lawv tab tom thaij, lawv tab tom los ntawm no los. Lawv ceg ib lub qhov ntawm no na. Peb nqa coj mus ceg ncig hauv no li los? Los cas? Lawv tab tom los ntawm no los vim tias qhov lawv mus ceg ob lub ntawm no lawm. Tam sim no ces nqa mus rau lub tsev tshiab li lawm tam sim no. Tsis pom ces neb los kiag xwb los tau mas. Hais lus rau lub tod. Thaij koj lub zoo mas koj ntiv tes npog qhov li. Rau peb na, zoo siab kawg os. Cas muab tau me no los xyoo no xyoo covid ces sib pab kom tau xyoo no na. Li ntawd ces peb rov qab os. Tom no na, peb tab tom nqa qe mus rau ib tug niam tais uas nws nyob rau tom lub tsev tom no na. Nws nyob ib leeg tom no xwb, tus niam tais no nws txom txom nyem na. Ces peb los peb kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, peb nqa es ob teb qe tuaj rau tus niam tais no na. Peb tuaj ob peb leeg li no na. Nws tsis muaj me tub me nyuam no ces nws tuaj nyob ib leeg li no xwb os. Es yog leej twg ho hlub txhua txog no los kuj tuaj pab nws thiab na yom. Tsis muaj ntxhais muaj vauv, tsis muaj me tub me nyuam li, ces nws tsuas pom tias tuaj thov noj thov haus xwb. Kuv tuaj txiav taws ntawm no na ces kuv tseem txiav tau taws ces tseem muab taws los rau nws rauv. Taws no, cov taws kuv txiav kwv los rau nws rauv, cov me me ces nws rauv tas. Zoo mas, zoo kawg li. Ces cov me ces nws rauv tas lawm na. Nws rauv no zoo no xwb, tsis paub tias tsaus ntuj los nag nws rauv qhov twg. Ces txom txom nyem na, ntxhais vauv los tsis muaj, tub nyab los tsis muaj, los nyob qhov no xwb. Ces cov kwv tij sawv daws hlub los ho pab pab thiab na. Twb yog hnub no peb Hmoob Lis Lij peb tuaj ua ceg qe na. Peb tuaj ceg qe xwb lwm peb cov Hmoob es. tsev los txog nram dai tej qe los rau koj na. Cov me me ho. Tau. Koj tso ntawm koj, koj mam. Kav tsij noj, kav tsij noj tso. No twb yog hais tias peb Hmoob Lis Lij lawv es xoob los muaj kab mob, lawv muaj es kev xuaib lwam peb cov kwv tij Hmoob no es, ces lawv pab ces. Ok, ua ntawd ib pliag, ib pliag kuv mus hauj lwm los tso kuv mam li. Peb sawv daws sib pab. Peb tuaj mus deb kawg kiag li. Tsis neb tuaj mus hla tus dej Nab Nkaj tib si na, yuav hla mus rau sab puag tim av liab. Hla no puag tim tseem tos lub es nkoj tid los peb mam li mus na. Nce txoj kev no puag saud mam li mus puag tom av liab na. Deb tshaj plaws. Peb mus ua nam xwb. Hmoob Lis Lij. Hmoob Lis Lij koom siab pab koj peb cov ua movie. Ib los txog rau lub koob ntawd, nyob ntawm koj hais xwb mas. Ua tsaug rau nej tuaj saib xyuas peb, es muab qe rau peb zoo siab ntau na, tsis muaj dab tsi pauv tau na. Ua tsaug rau Hmoob Lis Lij, ua tsaug ua tsaug rau nej cov movie sawv daws tib si na. Ib lub qe ob lub qe xwb los yog cov me tub me nyuam lawv thiaj li muab na. Yog cov me tub me nyuam thiaj muab, nej ua mus ua los kom haj yam zoo mus haj yam tau nyiaj mus na. Ua kev lom zem kom haj yam tau mus. Tiag mas. Ua tsaug rau nej sawv daws na, tsis muaj dab tsi rau nej os, es ua tsaug nej sawv daws na. Los tsev na, los tsev. Peb los puag tom Vias los. Peb noj los. Ho yim ntawd yog kuv me ntxhais niag vauv. Es nej tseem mus saum lub twg? Los, lub tsheb ntau na. Peb tsheb nkaus, peb tsheb nkaus. Tsheb nkaus ntag. Koj hais rau lub koob thaij nrad. Nyob ntawm koj hais os. Ua tsaug xwb, hais lo lus tias ua tsaug no xwb. Hais lo lus ua tsaug xwb tau mas, cov no yog nej tub me nyuam tau noj ua tsaug. Lawv caiv COVID no. Peb yog Hmoob Lis os. Ua tsaug rau Hmoob Lis Lis, sawv daws los koom siab los pab. Hmoob Lis Lis no. Hmoob Lis Lis. Hmoob Lis Lis. Los xyuas nej os. Txais qhov qe no yog mus noj ob txhais tes lawm, ob txhais tes lawm. Pub koj noj xwb ho twb tsis yuav nyiaj li os. Hais lus rau nrad. Tuav khov khov, tuav khov khov. Tuav zoo zoo thiaj tsis poob. Tau noj, yog muaj ntau twb tseem muaj ntau tshaj no tab sis mas muaj li ces muab li no. Li ntawd na, lawv ua tsis rau nej no nej puas hnov na? Thiaj twb yuav los tsis txawj hais lus, lawv tso ua tsaug ua tsaug. Yim no thiab ua yim no xwb. Puas yog yog? Koj phaub ne, koj txiv ne. Yim no ne. Tsis nyob los cev rau tub no. Nyob yog rau qhov rooj. Cev, ua tsev ntawm koj no tub no na. Cev, caij lub no. Kooj ntawm koj. Thaij no tas mas thaij rau. Peb tsis muaj dab tsi tuaj, peb cov phooj ywg sib koom sib thiab lub pab pawg peb Hmoob Relief. Relief, sawv daws sib koom sib tau tej qho no coj los pab sawv daws, tuaj koom sawv daws kom tau. Me me xwb los yog dej siab ntawm sawv daws sib pab. Hais lus rau lub tom no na. Ua tsaug rau cov Hmoob Relief. Hmoob Relief na. Lub koom Relief ces yog cov Hmoob sawv daws los koom sib pab. Ua nej sawv daws tsaug ntau, ua nej tseem pab ua qho rau no, ua nej sawv daws tsaug ntau. Cov kwv tij Hmoob sib koom, kwv tij lawv lub koom, peb lub koom Relief, Hmoob Relief. Thiab tim ub thiab cov kwv tij no lawv sib koom siab, yuav tau cov qe no coj tuaj faib rau niam txiv li tsam tau ib leeg qho me, cas los yog dej siab ntawm peb cov Hmoob sib hlub xwb no. Ua tsaug ntau rau Pov Aib los yog cov tij laug, nej tseem pab tau qho dej siab rau peb cov, pab tau siab na, ua tsaug ntau na. Xub no xov kom phaj heev heev ces zoo heev. Li ntawd. Cov tij los ib yam nkaus, tsaug ntau na. Tam sim no muab qe pub rau cov me nyuam na. Pij Vees tseem tab tom muab qe rau cov me tub no na. Tsuag tsuag na, leej twg ceev leej twg to ntau tam sim no. Peb qhov tuaj pub nej xwb os. Peb cov tij Hmoob nyob sab tim Amelikas thiab peb cov tim no sib koom siab yuav tau cov qe no tuaj pub rau nej. Peb caij thoob hauv no. Cov tim Meskas thiab cov tim no sib koom siab yuav tej tus pab tej siab nyiaj los muaj, tus pab zog los muaj, es sib koom los yuav tej dawb noj xwb. Vim rau qhov tias Xooj no Xooj kab mob ces sawv daws mus tau qhov twg ces yug los mus laib, tuaj pub sawv daws noj xwb. Tsis los peb ces kab mob ces cov niag hluas ces tseem mus tau me ntsis, cov niag laus no ces mus tsis tau es nyob es qha qhuav xwb os. Muab teb no rau koj, pub rau noj dawb xwb no tsis ntev nyiaj li. Yog pub dawb no mas mam noj, ho yog tias nyiaj tsis muaj dab tsi os. Koj tsis tau muab. Tsis no. Tau lub zog qhov. Ib yim ib teb, yim ib teb mas. Koj lub tsheb tsis muab es los? Kuv lub tsheb ces es tas ntais no kuv tseem coj mus ntxuav na, hnub ib kuv coj los cov txiaj ntawd na, tsis txiaj zoo. Qhov twg ntxiv? Tom nej tom los? Koj tsis mus. No, tus no lawm, tus hom nab na. Tus no ua tsaug rau tus no, tus no yog tus nam pham lawm peb pab lawm. Tus no tus nam pham lawm peb pab tuaj. Nej tseem ntshai peb thiab los? Tsis tau laib ces los nqa, tsis tau muag ces peb tsis paub. Zoo na, hnub no tuaj txog cov me tub me nyuam lawv sawv daws kuj zoo siab kawg nkaus na, lawv sawv daws tuaj coob tuaj coob kawg nkaus li. Hnub no peb tuaj tej qe na, tuaj txog rau ntawm lub zos Hav Liab na. Tus no tij Xu Vin tab tom los caij qe na. Tam sim no ces muab cov me nyuam yaus sib txeeb saib leej twg tau ntau na. Twg ceev ces twg tau ntau xwb no na. Peb coob coob kawg nkaus na, ntses no na. Tshaj plaws na, me nyuam coob coob kawg kiag thiab. Me nyuam yaus sib coob tes, ntses na. Me nyuam kaw qe tau tag na, tab tom los mus tsev zom zaws. Peb cov nav txhaj dais thiab cov niag Hmoob nyob thab thiab no sib koom nyiaj coj los yuav tau ib co qe mus thiab koj tub thiab. Dab kwm ib yam, muaj dab tsi los kwv tij los thaij me. Hais rau lub tom no, hais rau lub tom no. Thaij tsis tau, yog dab kwm niam. Ua tsaug rau lub no na. Ua tsaug lub no na, ua tsaug rau lub no na. Ua tsaug na, thov txim na. Peb cia li tau nco thov txim cia li ua tsis tau ib yam li ua cov kheem nkawd. Tau nco nej cia tuaj no ces peb cia li ua tsis tau yam. Txhob xav li cas, thov txim na, txim ib zaug. Thib tug no uas peb mam li ib nyuag li peb pees ntxiv yam. Tsis ua cas, tsis ua cas. Tuaj ntes no ces peb ua, peb tseem yog tau nkauj li, yog tau nkauj tuaj pub peb li. Sib koom siab li, tau li. Ua tsaug rau Hmoob Lis Lij thiab ua tsaug rau cov Koj txais zoo zoo os. Ua tsaug hais lus rau lub koob thaij na. Ua tsaug na, nej tseem hlub peb cov poj ntsuam, nej tseem muaj qe tuaj pub peb noj, ua tsaug. Ua tsaug kom no yawm txiv Saub, yawm Saub ntuj foom koob hmoov rau mej, kom dawb kom dav, kom kawm kom cav, tau nom tau tswv los ua. Nej rov qab mus los? Mus mej tuaj na. Ua tsaug. Li los. Tseem muaj mej los sawv daws lam noj me mus yam xub no xub no qab muab ces pab tom dhau. Nej cov me nyuam thiab cov sab ub ho txawj xav es koj nqa ib teb rau tus niam tais tid os. Tim ua hav meb cej na. Ntawd kuv tseem xa tshuaj mus rau lawv. Muaj ib teb los ntxiv. Zoo siab ntau nej cov uas tau pab los ua nej tsaug na. Peb txom txom nyem peb yeej caiv kab mob no ces yeej tsis muaj dab tsi noj li ces nej ho txawj xav txog ntxim thuam nej ho muab los pub peb noj los ua nej tsaug na. Kom nej yeem khwv yeem tau na. Kuv zoo siab ntau. Es koj nqa ib teb rau nws tid na, niam tais tid na. Es nqa rau nws seb puas txog nws. Koj hais lus na. Hais lus lub koob thaij tom no. Ua tsaug na, ua tsaug es nej ho nqa tuaj faib pub peb noj los ua nej tsaug na. Es zoo siab ntau. Tam sim no peb tua ceg nyob rau sab Av Liaj tag lawm ces peb tab tom rov qab los mus tsev na. Tuaj rov qab mas mus yuam kev mus yuam kev li, rov qab los txog ntua ntawm ntua ntawm no. Ngum tas li no. Tsis muaj tsheb los kab no tib tsis muaj, yog kuv mus saum no xwb kuv na. Lawv yuav tsis ua choj li tiag lawm. Cas peb los ncaj lub nkoj me nkaus yom? Tsis los ncaj lub nkoj loj zaum ntshav tos li ne.